Sekretáriu Administrasaun Eleitorál STAE Munisípiu Ainaro hahú distribui materiál boletim de votus eleisaun parlamentár tinan 2023 ba sentru votasaun hamutuk 90 no estasaun votasaun iha 115 iha Munisípiu Ainaro. Sábadu loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, STAE Munisípiu Ainaro komesa distribui ona boletim de votus ba sentru votasaun sira iha kada suku no aldeia iha Ainaro. Diretór STAE Munisípiu Ainaro, Francisco Bianco, hateten, totál estasaun de votus hamutuk 115, sentru votasaun iha 90, no totál brigada iha 1150. Tanba ne'e, nia apela ba brigada sira iha sentru votasaun atu mantein servisu ho responsabilidade ba iha sentru votasaun sira ne'ebé iha. Totál hamutuk iha 230. 230. Ne'e sei distribui ba iha sentru votasaun hira ba sa 90? Oke, ida-ne'e ba sa distribui ona ba iha sentru votasaun iha 90, ou estasaun de votasaun hamutuk iha 115. 115. Iha munisípiu Ainaro laran. Oke, ita-nia brigada hira maka akompaña iha? Agora iha brigada iha totál hamutuk iha 90 pessoas. Iha ofisiál eleitorál sira oras ne'e daudaun sira agora akompaña, aka hein materiál sira sensitivu no sensitivu ne'ebé atu distribui ba iha sentru votasaun. Iha ne'ebé hamutuk iha 1150. Agora daudaun sira hein iha. Nune'e mós Komandante Polísia Munisípiu Ainaro, Superintendente Paulino Carmo Pereira hateten, Polísia Nasionál Timor-Leste sei akompaña materiál boletim de votus lori ba sentru votasaun sira ne'ebé eziste iha Munisípiu Ainaro. Tuir nia, materiál ne'e importante no tenke asegura mós komunidade sira ne'ebé sei ezerse sira-nia direitu iha eleisaun aban ne'e. Atribuisaun materiál boletim de votus ne'e akompaña husi Administradór Munisípiu Ainaro, Amu Pároku Igreja Ainaro, no hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Komandu Munisípiu Ainaro, no observa mós husi CNE, inklui polling staff sira. No tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, nota katak transporta materiál boletim de votus ba postu Maubesi ho de'it kareta ambulánsia tanba transporte menus tebes. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.